Niente, mo ho finito di leggere DPCM di Conte, ma ci ha messo 3 ore, 'a cerevella che mi scoppia. E niente, devo dire la verità che sono rimasto male, sono rimasto molto male perché mi aspettavo di più, mi aspettavo di più, mi aspettavo dei risultati più soddisfacenti per quanto ci riguarda. Infatti vorrei dire una cosa proprio al Presidente De Luca in questo caso. Allora, Presidente, secondo me, cioè, in queste dimissioni, perché dopo tutti i sacrifici che avete fatto, cioè dopo tutte le cazziate che ci avete fatto, settimana dopo settimana, dopo settimana ci avete fatto sentire una chiamata, tutto che, infatti a favorire secondo me mo era scuro perché tu tiri sempre un coppa. Vabbè, però dopo tutte le cazziate, cioè manca la soddisfazione della zona rossa, cioè, ma perché l'avete pigliata? Cioè, ma non lo sto dicendo per squarcionaria, cioè io lo sto dicendo proprio perché secondo me a questo punto, a come parlavo tu, ci meritavamo, cioè a Lombardia, a Calabria, o Piemonte fossero meglio di noi. Ma poi che resta arancione, che resta un cocozzo, cioè è un, arancione è un colore che non esiste, è un conto da scatola di pastella, cioè rimane sempre, gli altri si perdono, si spezzano, finisce a punta, l'arancione i bimbi non li vogliono, cioè ci dà a noi. Io penso che meritiamo altro, io penso, perché allora, col rosso, la zona rossa è quella che tu quando la compri sicuro, tu quando, ma mi sembra di rosso, forza ragazzi, no, non mi pare mai. O verde, è verde, o verde stanno proprio in una valle. Arancione, niente, arancione, dite voi, che niente da quello, ma che è niente da quello? Io per me, cioè a me sta arancione proprio non so proprio come nasce a fa, ma pure nel tavolo decisionale, no? Immagino tu quando i politici decidono, alla zona rossa dobbiamo capire che dobbiamo fare, la zona verde, aiuto, la zona verde, divertito, divertito, fate quello che volete, ma giù sbagliato, budello, vedi, ma l'arancione, la zona arancione, per favore, cioè, perdere il tempo, arancione, mo contro pure, mo contro gli arancioni pure, mo. Ci ti pensare all'arancione, fuori, via. Cioè, tutto questo fare, niente. Io pensavo, quando tu ci facevi tutte quelle cazziate, bimba a Plutonia, cioè ti Rachil Capugunata, De Luca, stavo pensando, ma boh, mo poi faccio arrivare, lo faccio arrivare. Invece niente, cioè io pensavo proprio una zona rossa, proprio un fuoco, cioè che usciva proprio, cioè come ti dice, o zucchero, tenga la zona che è fuoco, eh? Invece che delusione, che delusione, ah, giù, cioè, sempre secondo arriviamo. Ma abbiamo sbagliato, pure in questo abbiamo sbagliato noi, Presidente, pure in questo. Sbagliamo sempre noi.